Сан мел хан ю, ма? Да? Разный адамашка, разный хенаш. Саламу алейкум ва рахматуллах. Сан цӀе Адам ю, сан цӀера Ойсхарар ву, тайпана вордло ву со, 8 шо кхаьччул тӀаьхьа Нохчийчуьра араваьлла а ву. Адам, хӀинца-м парфюмаш йохуш стаг хьайиллина, иштта болх беш вуй хаьа суна, тӀаккха вай, хьо вуйш, вай вежарш, вай цхьа хаттар де аьллера. Цул хьалха муха реза доккхуш вара, хӀун болх беш вара аьлла хатта аьлла. Жима хиларе тера карадеанарг леладора бац, ца дезара. Хьайваккхаш хӀумаш лелош ву вара, каре аьлла хьай. Хьангара хьайваккхар, нохчо воцчун, любойчун кхочуш а вара иштта. Сан муха даьлларг леладора. Ткъа соьга цхьамма дийцинера хьо харцонца набахти чу ваьлла хилла аьлла. Оцунах лаьцна дуьйцур дарий ахь? Делахь, доцца аьлча, ас зӀене чухула дина долу къамелаш нохчийн маттахь, гочдеш нийса гочдина дацара, перевод нийса йина яцара цунна. ТӀаккха шайн лууш дерг тӀе а тухуш, шайн ца оьшуш дерг я шайн дуьхьал хир долу, Ӏедалан дуьхьал хир долу, и дӀа а доккхуш, нах байа гӀертинера, нах лечкъо гӀертинера, тӀаккха нохчийн ультранационалист ву аьлла, тӀаккха герзаш, цхьа цумаш хьаяха бохуш, иттех волуш, харцонна чуволийна чохь латтийнера. Нах лачкъабора, муха нах лачкъабан гӀерташ вара? Ну, цхьацца вай мотт буьйцучара, Ӏедале а бевлла, оьрсийн маттахь заявленеш язйинера, 36 дара уьш, суна дагадогӀуш. Цара язйинера 36 заявлени? Ну, шаьш, кхечу къоман болчаьрца ца лоьлуьйту, националисташ бай, таӀзар деш дай шайна бохуш, и хӀумаш дара кхийсинарг. ХӀинца нийса гоч ца динарш вай нохчий бу-кх, буй? Нохчий бу-м эр дацара, но нохчий мотт хууш-м бу уьш. ТӀе тӀаьхьара хатта вай ховш болу цӀера вайчаьрга хӀун эр дара? ЦӀа берг вай бух бу, шайн дин ларде, шайн нохчалла ларде дара ас. АллахӀа дукха бан бойла уьш, АллахӀа юьхьӀаьржонах ларбойла, АллахӀа аьтто бойла церан.